Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Bapak-bapak, saudara-saudara jamaah Masjid Istiqamah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali mari kita sama-sama panjatkan puji dan syukur alhamdulillah atas segala nikmat karunia yang diberikan Allah kepada kita, sehingga kembali pada hari ini kita bisa bersilaturahmi di tempat yang mulia ini dalam rangka untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu menuntut ilmu. Salawat dan salam mari kita sampaikan kepada junjungan kita baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak salawat dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, salah satu contoh dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala adalah diceritakan baginda Nabi Isa alaihi salatu wassalam pernah melewati di suatu pakuburan, lalu beliau melihat dan mendengar salah satu penghuni kubur itu disiksa oleh malaikat-malaikat azab. Kemudian beliau terus berjalan meninggalkan kubur tadi. Beberapa lama kemudian Nabi Isa alaihi salatu wassalam lewat kembali di kuburan tersebut yang dahulunya dikelilingi oleh malaikat-malaikat azab, tetapi sekarang dikelilingi oleh malaikat-malaikat rahmat. Nabi Isa alaihi salatu wassalam salat kemudian berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, minta tahu apa sebab yang dulunya kubur itu dikelilingi oleh malaikat-malaikat azab, tetapi sekarang dikelilingi oleh malaikat-malaikat rahmat. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala mewahyukan kepada Nabi Isa alaihi salatu wassalam, wahai Isa, orang yang ada di dalam kubur itu sepanjang hidupnya ia bermaksiat kepadaku, kemudian ia meninggal dunia, namun ia meninggalkan seorang istri yang sedang batianan. Begitu istrinya melahirkan seorang anak, dan beberapa tahun kemudian si anak dididik oleh ibunya dengan ajaran agama, tadi mampu mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Oleh karena itu wahai Isa, aku malu mengazab manusia atau bapak yang ada di dalam kubur, sedangkan anaknya di permukaan bumi mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Akhirnya bapaknya tadi diselamatkan dari siksa kubur berkat kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di dalam kitab ini disebutkan salah satu rahmat yang diberikan Allah kepada seseorang itu, selama hidup inya maksiat, berbuat dosa, senantiasa di dalam kesalahan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, pas meninggal dunia rupanya berisi bini. Pada saat ditinggalkan itu bininya dalam keadaan mengandung. Mengandung bini nih. Makanya pian hati-hati milih bini. Hati-hati milih bini. Karena wah ini tuh bibinian inya bisa kawin aja, berumah tangga kada bisa. Kenapa ulun pada akan bibinian tuh bisa kawin aja berumah tangga kada bisa? Apang bilainya di rumah dibawakan laki ayam disanga, dibawakan laki tarung disanga, dibawakan sapat siap disanga, dibawakan haruan gana disanga, intalo disanga juga. Jadi laki aur makan nasi basanga aja, nulang basanga-sanga aja. Kaina laki tulak kada ditulakakan, datang kada didatangakan, apalagi mendoakan jauh sama sekali. Bila ada duit kurehing panjang, kada ada duit muha merengot. Ya Allah. Itu bini-bini nangka itu, bini-bini nang hanya bisa kawin tapi kada bisa berumah tangga. Nah ini kadang-kadang bila kita kada ada, bila kita kada ada di rumah, ini membawa kawan ke rumah, labar, ya kalau. Dan ini banyak terjadi parsalangkuhan karena itu. Kenapa? Karena di binian ini kada bisa berumah tangga. Inya bisa kawin aja, nang dipandangnya cuman materi, duit. Bila laki datang bawa duit banyak, sampai kata talinga kurehingnya. Kada muha aja sekureng sampai kata talinga kurehing, ya Allah. Tapi bila kada berduit, jangankan teh panas bagula, banyu putih aja kada disurunginya. Ya Allah, itu bini-bini. Nah makanya pian wayah ini banyak terjadi perceraian. Kenapa? Karena niatnya kawin, niatnya berumah tangga bukan lillahi ta'ala. Jadi kakanakan ulun tuh, ulun kan membantu mengajar di aliyah. Nang sudah kelas 12 tuh kan, ujar ulun nang mana sudah kelas 12 hendak kawin, jangan ditahani, kawin aja. Tapi niatnya adalah untuk melaksanakan sunnahnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak apa niat, apa kawin kada berniat? Nggak kawinnya berniat kada. Ada orang ada niatnya kawin itu apa? Untuk melaksanakan sunnahnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada juga ini pian nang takutan kawin, sudah sarjana, lun guru ajar masih belum mampu kawin. Ujar lun kan kawin itu apabila mampu lahir, mampu nafkah lahir, mampu nafkah batin. Nafkah lahir itu artinya mampu mencarikan nafkah untuk istri. Kada mesti harus berpenghasilan 15 juta sebulan atau penghasilan misalnya 10 juta sebulan. Nanggaran mampu itu artinya menyanggupi bahwa inya siap untuk berusaha untuk memberi makani, memelihara anak istrinya. Itu mampu zahir, mampu lahir. Mampu batin pulang, termasuk nang setabul ini harus mampu juga. Ya kalau. Nah itu kalau jarulun amun ikam kanana sudah tamatnya hendak kawin, jangan ditunda-tunda kawin. Niatkan dengan melaksanakan sunnahnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena kalau kita meninggali bini-bini nang solehah, inya baisi anak, dididiknya anak kita kena dengan didikan agama, kita sudah bulik badahulu menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa tahu anak ini menjadi anak yang soleh. Karena ujar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Idza mata bnu Adam
in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin zarriyatin au ilmun yantafa'u bih au waladun shalih yad'ulah. Apabila mati anak Adam, nih kita nih nah, anak keturunan Adam, mati kita, in qata'a amaluhu, maka terputus semua amalnya. Kadang lagi kita beramal, lamun lagi kita sigar nih, mengaji kawa, doha kawa, sembahyang sudah nang sunat-sunatnya kawa, puasa kawa, bersedekah kawa, kita bisa kita berbuat taat. Tapi bila sudah napas kita kadada lagi, kita sudah menjadi almarhum, in qata'a amaluhu, putus semuaan amal, illa min salasin, kecuali 3. Nang pertama sedekah zariyah. Sedekah zariyah itu sedekah nang pahalanya terus menerus mengalir lawan kita. Nih pian misalnya di sini nah, walaupun pian di dalam sini pian ada menyumbang misalnya sagan maulah wisi, sagan maulah wisi tuh, atau pian misalnya nih ada program nih masjid ini nah, nih pengurus masjid nih hendak membaikiakan masjid nih nah, hendak membaikan masjidnya nih, dari sisi mananya? Misalnya kipas angin kurang, kumpulan tukarakan. Selama itu dipakai untuk kegiatan ibadah, maka pahalanya menjadi ngarannya pahala jariyah, mengalir terus. Nah, mengalir terus. Nah, jadi kita hidup nih berpikir-pikir, berakal-akal supaya kita dapat tabungan, dapat kiriman terus. Dapat tabungan, dapat kiriman terus. Karena bila sudah meninggal putus amal. 3 nih aja sedekah jariyah. Cari ipian sedekah jariyah itu apa? Nang bermanfaat untuk kehidupan umat. Sekolahan kah? Masjid kah? Jembatan kah? Sumur tempat orang mengambil banyu sagan minum, sagan mandi kah? Jalan kanang kacang dilalui orang, umpamanya nih pian kan di kampung, rumah pian di belakang tanah pian sepanjangan. Jadi jerpian karena ini ngalih lalu aku beriakan na 2,5 meter. Wah, nah itu pahalanya akan senantiasa mengalir, ngarannya pahala jariyah. Pahala jariyah. Jadi kalau kita ibarat di dalam sini datang hasil kabun turihan negata, orangnya kitik-kitik dalam sini ya, kalau kina datang kabun turihan apa ngarannya sawit, kina datang hasil bubuhannya menggawiakan mandulang, ada kita masuk kurangnya kita di sini nah, kita datang macam-macam. Nah itu ngarannya sedekah zariyah, mengalir terus lawan kita. Nah sedekah zariyah. Nang kedua apa? Au ilmun yantafa'u bih, ilmu nang bermanfaat. Apa itu ilmu nang bermanfaat? Pian bisa mengajarkan siapapun nang inya kada tahu tentang apa, tentang agama. Misal di sini nah, ini kan belajaran Al-Quran di sini. Nah, mun kau itu jangan ampihan pian. Ini kesempatan pian belajar Al-Quran di sini. Nah, dudukan bahalakah ba4 ba5. Sekong nang tak bisa menjagakan makhrajal hurufnya kayak apa bacaanku apa? Coba baca pak salah pintar aja pak tuh huruf khamas harus baangin sedikit baca fa. Kalau masuk pang nun dan tanwin, jangan itu harus samar karena hukumnya ikhfa. Anfiqu anfusahum, pian lajari itu dapat inya, diamalkannya itu maka pahala inya sama dengan pahala nang pian dapat. Pahala pian sama dengan pahala nang inya dapat. Mengajarkan ilmu yang bermanfaat. Ada pian kebisaan di sini nah, lajari inya, lajari dudukan bahalakah, meskipun hanya sebiji huruf nang pian lajarakan itu dipakainya, kenanya bisi anak dilajarkannya pulang lawan anaknya, itu senantiasa mengalir ngarannya ilmu nang bermanfaat. Nang ketiga waladun sholeh yad'ulah, anak nang bisa mendoakan orang tuanya. Nah, ini nang bisi anak, nang bisi anak.
Nah jadi untung benar amun kada bisi anak panglun guru jar, nah pilih aja pian sedekah jariah ka nang pian kuati ilmu nang bermanfaat ka an. Amun kada ada bisi anak, pilih dua itu nang sebagai tabungan kena kita mengalir di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu nang pacang memberikan kesejahteraan lawan kita. Nah, di dalam kitab Irsyadul Ibad halaman 33 itu diceritakan, ditulis oleh ngaran Sidin Syekh Zainuddin Al-Malabari kalau lu kada salah. Itu Sidin mengisahkan, ujar Sidin ada salah seorang wali Allah Subhanahu wa taala ini bermimpi melihat penghuni kubur ini bangun. Lalu penghuni kubur ini memilihi nang bercahaya-bercahaya. Heran Sidin. Ujar Sidin, penghuni kubur kenapa jadi bangunan dan memilihi nang bercahaya-bercahaya nang kayak nur itu. Dan Sidin lebih heran lagi, ada seorang laki-laki nang duduk aja tersenyum kada umpat marabuti kada umpat memilihi nang nur tadi kada umpat Sidin. Lalu seorang laki-laki tadi bertakun. Ujar laki-laki tadi, wahai Tuhan, pian kenapa kada umpat tuh malah berabut cahaya-cahaya nang itu, nang napa cahaya-cahaya nang itu? Ujar Sidin menjawab, cahaya itu kiriman doa, kiriman bacaan Fatihah, kiriman bacaan Qul Huwallah, kiriman bacaan salawat, kiriman bacaan sedekah dari keluarganya nang masih hidup di dunia. Disampaikan Tuhan dengan keluarga yang sudah meninggal. Nah, jadi untung kita mulai tadi kita kan baca Fatihah, baca tahlil, baca Qul Huwallah 3 kali kita baca Qul Huwallah. Qul Huwallah 3 kali itu sama dengan sahatam Al-Qur'an. Kita baca Qul Huwallah, Siti Aisyah, Sayyidatina Fatimah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan guring ujar Rasulullah kecuali melaksanakan 4 perkara. Salah satu diantaranya harus hatam Al-Quran, hanya guring dahulu. Hanya guring, hatam dulu kita Al-Quran, hanya kita guring. Nang kedua diantaranya memintakan ampun seluruh kaum muslimin muslimat yang ada di muka bumi. Nang ketiga bersalawat kepada Nabi dan kepada seluruh nabi-nabi yang pernah ada. Nang keempat, jangan guring sebelum melaksanakan haji dan umrah. Nah, kawalah kita, mungkin kita kada tahu ilmunya. Nah, sekalinya dipadah oleh Rasulullah, ujar Rasulullah, baca suratul Ikhlas itu 3 kali, nilai pahalanya sama dengan menghatamkan Al-Quran. Jadi kita jangan guring dahulu amun kita kada bacaan. Nah, usahakan belajar guring kita baudu. Guringnya cobai dulu, guringnya guring ala Rasulullah, bahiring ke kanan, tangan banda ke pipi, tangan banda ke pipi dahulu. Nah, imbahnya marah lagi, kayak apa kaputarnya lagi ya kalau, tapi nang pertama tuh dahulu, nah baudo dulu, karena pian kada sedikit, pas imbah guring tuh kada bangun lagi, kada sedikit. Jadi kalau kita sudah bersuci bersih, sudah kita istighfar meminta ampun lawan Tuhan, sudah mudah-mudahan Tuhan mengampuni dosa kita baratan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ujar Sidin tadi, aku kada umpat memilihin nang itu. Kenapa? Karena ujar Sidin, aku ada besi anak nang hafal Quran. Setiap hari ujar Sidin, anakku itu mengirimi aku nih bacaan-bacaan Al-Quran. Aku ujar Sidin banyak mana pak kirimnya, jadi aku kada umpat lagi. Ujar Sidin berabut nur-nur nang lain nang itu. Sudah ada Jasidin kiriman anakku itu, Jasidin luar biasa banyaknya sudah. Di mana anak pian? Anakku tuh Jasidinnya bajualan nangarannya cakodok. Tahu pian cakodok lah. Nah, cakodok itu pisang masak ya, jalabianya kan pisang ini lain-lainnya kalau. Apabila pisang tuh ditatak 2, dibuat kagelapung nang sudah bakadunan itu, disanga ngarannya gagodoh ngarannya kalau. Apabila diracak halus-halus, diadon itu langsung bawa buat karinjing, keluar ngarannya lempeng ngarannya. Ya Allah. Amun itu dibungkus lawan daun, disumap jadi
pais ngarannya. Nah, jadi pais ngarannya itu. Ya kalau amun itu ditatak halus-halus, kemudian disanga, dibuat di wadah, buat itu nah begumpal-gumpal ngarannya cak kodok. Karena cak kodok itu. Nah, berjualan itu jar sidin di pasar anu tabangun wali Allah tadi. Esok hari didatanginya pasar, sakalinya dasar bujur. Di situ ada seorang pemuda nang berjualan cak kodok tadi, sambil berjualan itu inya baca Quran. Nah, baca Quran dihadiahkannya lawan abahnya, dihadiahkannya lawan orang tuanya yang sudah meninggal. Sambil berjualan aja nya. Nah. Oh, jar sidin bujur ini anaknya. Bujur kah abah ikam? Inggih. Sudah meninggal? Inggih. Ngarannya si Fulan bin si Fulan? Inggih. Kenapa? Aku tak mimpi abah ikam sangat gembira dan bahagia di alam sana karena banyak pakirin ikan. Kada berapa lama si wali Allah tadi tak mimpi pulang bertamuan penghuni kubur bangunan dan kawitan sidin tadi umpat juga berabut nur-nur nang masih ada itu. Ditakuni sidin, ayo ujar sidin, kenapa pian umpat berabut nur-nur? Maka pian sudah bisi anak nama mengirimi pian Al-Quran setiap hari. Ujar sidin, anakku sudah meninggal dunia. Anakku sudah meninggal dunia jar sidin. Jadi jar sidin terhenti, jar sidin putus segala kiriman-kiriman anakku. Ini kiriman-kiriman keluargaku, kiriman-kiriman orang-orang muslim nang mengirimi hadiah kepada muslim-muslim nang sudah badahulu masuk ke alam kubur. Tabangun sidin datang ke pasar, diperiksa, ternyata si pemuda tadi dasar kadada lagi. Ditakuni, mana si anang nang bajual cakodok nih? Ujar orang itu sudah meninggal beberapa hari yang lewat. Apa artinya itu ya lawan kita? Artinya kita nang hidup ini baingat-ingat tai mengirimi keluarga kita nang sudah badahulu meninggalkan kita. Badahulu meninggalkan kita. Malam semalamnya kah ada nelpon ulun, guru jar, ulun ni guru ajar hendak menyaratus arwah mama. Cuma guru ajar ulun ni jar, duitnya nih guru duitnya duit sabu. Kayak apa guru jar ulun? Amun duit sabu nih jar ulun kirim akan sagan pakirim lawan mama. Ujar ulun, amun kawa dosa gen. Duit sabu jangan mauk mama ikam ngina di sana. Dapatnya dikam kirim duit sabu, timbul mama ikam nah mauk jar ulun kan. Timbul mama ikam di sana atau apa on mamamu di sana iya, jadi jangan gen. Betakun ulun nih. Masih aja kajar ulun guru aja kada kau lagi pikirna jar gawian kada ada lagi jar. Ujar ulun mun kawa jangan lagi jar ulun kan. Mun kawa ulunnya kalau munnya kada kawa ya kada apa-apa ya kalau karena hidup ini kita memilih ada dua jalan. Ya kalau dipilih nang baik ada, nang kada baik ada. Jadi terserah kita aja memilih. Alatnya sudah diberi Tuhan, akal diandaki Tuhan, ilmu Tuhan memberi ilmuwan kita sudah. Tinggal kita aja lagi hendak jalan kanan kah, hendak jalan kiri kah. Jar ulun jangan dikirimiakan duit itu. Kalau ikam hendak jua bakti lawan kawitan ikam, kalau ikam jua hendak sayang mengirimi mama arwah mama ikam itu, ujar ulun muntung ikam seorang bacakan suratul Fatihah, bacakan ngolho, bacakan ngol minas, bacakan ngol palak, ngol palak ngol. Qul a'udzu birabbil falak, qul a'udzu birabbin nas, qul huwallahu ahad. Kirimakan nyatakan itu julun lawan kawitan ikam daripada ikam mengirimi hendak menyeratus sidin duit sabu mama ikam di sana kalau bina on. Inggi guru ajar. Amun kawa julun jangan lagi gen. Mun kawa jangan lagi julun cari biar julun menuduh sawit kada papa tapi halalan thayyiban. Atau julun batukang kah kada papa. Yang penting halalan thayyiban. Jangan liati banyaknya kada liati julun berkahnya.
banyak-banyak pare tapi mudarat sagan akhirat kita percuma juga. Ya kalau nah, jadi jarul ulun menyampaikan ke kawanan nih, ada nelpon ulun malam semalamnya kalau kada hilap. Kalau kada hilap nelpon. Julun jangan menandak julun pian aja. Nah jadi kita nang hidup ini kirimi ya keluarga-keluarga kita. Kirimi dangsanak-dangsanak kita. Amun di sini kita masuk duduk tiap hari Kamis kita sudah berniat mengirimi. Kita di situ kan abaina, abah-abah kami, wa ummahatina, mama-mama kami, wa ustadzina, guru-guru kami, sampai dengan kaum muslimin muslimat. Al-Fatihah, langsung aja lagi banyak kita. Mudah-mudahan disampaikan Allah kepada orang-orang nang kita niatkan tadi. Nah Bapak dan saudara-saudara sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, seorang anak yang berbuat taat dan kebajikan maka orang tuanya yang ada di dalam kubur mendapatkan pahala. Seorang anak yang berbuat kebajikan taat kepada Allah, orang tuanya di dalam kubur akan mendapatkan pahala. Akan mendapatkan pahala. Tapi manakala anak itu berbuat maksiat dan dosa, apabila abah mamanya meninggal, anaknya itu sudah balik, sudah dewasa, sudah berakal, maka dosanya pun tak umpat jua lawan kawitan nang ada di dalam kubur. Jadi durhaka anak itu bukan hanya di dunia, sampai ke mati anak itu bisa durhaka. Termasuk taat lawan kawitan, berbakti lawan kawitan. Bisa sidin ketika hidup, pun bisa sidin sudah meninggal dunia. Amun sidin sudah meninggal dunia, maka kita mengirimi pahala-pahala ibadah-ibadah kita. Tapi kalau kita di dunia maksiat terus, maka kawitan kita pun akan menerima pakirim kita berupa kain yang hitam, azab dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu sidin di kuburna mengangkat tangan, ya Allah panjangkan anak umur ulun, berikannya ya Allah istri, berikannya seorang anak, kemudian jadikan anak itu anak nang durhaka lawan inya pulang kena, inya masuk kubur hanyar inya merasakan kayak apa akibat perbuatan anak nang durhaka lawan kawitan. Tapi kalau anak ini taat, mengangkat tangan sidin, ya Allah ujar sidin, panjangkan umur anak ulun, beri inya seorang jodoh nang baik, kemudian berikan dia seorang anak nang soleh, anak nang baik, nang bakti kepada kedua orang tuanya, mati akan inya badahulu, supaya inya juga bisa merasakan bagaimana akibat dari perbuatan taat dari anak nang ditinggalkannya. Jadi kita milih. Nah jadi tampulu ini kita, maka kita berusaha bagaimana caranya supaya kita ini menjadi orang nang pengasih lawan diri dan keluarga kita, orang tua kita. Kirimi, nah pada masih harus duit kada? Kalau bang duit harus kada, banyak cara untuk mengirimi, mahimungi, berbakti kepada orang yang sudah badahulu meninggalkan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala melimpahkan kasih sayang lawan kita barataan. Mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah. Mudah-mudahan sisa-sisa umur kita ini kita dalam bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan semoga syafaatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam diberikan kepada kita, sehingga di penghujung tarikan napas kita bisa mengucapkan kalimat La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah Rabbal baraya
astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha. Kalau ada pemandiran ulun nang kada berkenan di hati pian, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mari kita tutup pengajian kita dengan sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah warida wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.